croeso I wyl cyntaf o'i fath. Mewn lleoliad fel arfer yn cael ei gysylltu fo defaid, gwartheg ac ambell I benol car. Ond, penwythnos yma, mae cae Sioe Mon yn Ynys Mon yn croesawu Mardi Gras cyntaf Gogledd Cymru! a Gogledd Cymru yn cael blas cynta'r y Mardi Gras. A gobaith, codi ymwybyddiaeth, a phenwythnos o hwyl. Y Mardi Gras cyntaf nes I fynd I oedd yn Mardi Gras Sydney tua 10 mlynedd yn ôl, a mae hwnna'n un o'r Mardi Gras mwyaf byd. O'n i'n ifanc ar y pryd, ac oedd o'n deimlo'n anhygoel I fod yna, achos o'n i'n newydd dod allan, ac o'n i'n wedi bod yn y byd hoiw, byw yn Ben Llŷn. Felly cael bod yn stryd Sydney ar y diwrnod, wedi gwisgo drag hefyd, yn rhywbeth really special, achos o'n i'n gallu jyst bod yn falch bod fi'n hoiw ac yn gallu cario banner Cymru hefyd, a dweud, brandwch pobl Cymru, dim ots gyda fi bod fi'n hoiw, dwi pwy dwi. Erbyn rwan, mae Mardi Gras yn rhan y fywyd, rhan fwyaf o ddinasoedd mwyaf Prydain. A pan ddech chi'n meddwl am Gaerdydd, fatha flwyddyn dwytha, ond 60,000 yna, ac o hynna'n anhygoel. A rwan, mae yma yng Ngogledd Cymru. Wel, Keith, chdi sydd bod yn brysur yn trefnu'r penwythnos yma I ni, de? Be di'r bwriad gen ti, lle? Bwriad ydy cael pobl hoiw allan I cyfarfod I gilydd a bod yn un deulu fawr fe'i gilydd. A hefyd cael I teuluodd nhw a pobl sydd ddim yn hoiw allan yma hefo nhw a pob dod I nabod I gilydd. A ti'n meddwl yna lwyddiant yn hynna, pob yn dod at ei gilydd? Bydd dwi'n meddwl fydd y llwyddiant mawr, achos mae Gogledd Cymru yn galw am hyn ys blynyddoedd. Dim ond taflad carreg o gae Sioe Mon, mae pentra Gwalchmai. Oedd y bobl leol yn ymwybodol o'r hwyl ac yn cysidro mynd. Reit, a beth ti'n meddwl o'r Mardi Gras dod I cae Sioe Mon? Ti wedi clywed bod o'n dywed? Do, dwi wedi clywed dipyn amdano fo. Dwi'n meddwl fod o'n peth da. Da chi wedi clywed amdano fo? Na ddo. Da chi'n gwybod beth I Mardi Gras? Nac do. O ti'n gwybod am y Mardi Gras dod I cae Sioe Mon? Do. Wyt? Do. Be ti'n feddwl ohono fo? Iawn. Ia? Do. Reit, a mae'r Mardi Gras dod I cae Sioe Mon na, be ydych chi'n feddwl? Iawn. Da chi'n gwybod beth i'r Mardi Gras? Canu, ie. Ti'n meddwl neith o dod â gymuned at ei gilydd hefyd? Dwi'n meddwl neith o. Pobl syth a hoio at ei gilydd. Mae brwd fi'n hoiw hefyd, so fydd yn peth da i'r cymuned yma hefyd, cos mae Reit. amryw rei yn Gwalchmai sy'n... Mae o'n gwyl hoiw hefyd, da. Be ydych chi fel o hynna? Iawn, mwyn chi ne. Na? Wyt ti'n mynd? Nos Sadwn. Wyt ti'n mynd nos Sadwn? Do. Ti wedi prynu ticad o fod Na, do, talu ar y drws gefn ni. Talu ar drws. Wyt ti'n gwybod sut fatha wyl ydi o lle? Do. Be ti'n wybod ta? Deitha fi. Fatha, hwnna'n Rio, de. Pyn yma. Ges a bod dim, de. It should have happened years ago, but I'm glad that it's actually finally getting up to North Wales, and let's hope it stays and makes a big event. Un arall sy'n falch fod Gogledd Cymru yn cynnal Mardi Gras yw Dane Rowlands o Fangor. Reit, a so faint oed oeddech chdi'n dod allan ta? 17. 17, a sy'n beth o hynna? Cos mae hynna'n reit ifanc, dydy? Ydy mae o, ond oedd o'n iawn. Cos mae rei pobl ddim yn cael trafod efo'u teulu nhw, sut mae teulu nhw'n mateb. So roedd chdi rei da efo chdi? Ydy, oedd nhw, ond fatha, dydy tai ddim yn gwybod, dod nain ddim yn gwybod. Reit. So, jyst mam a dad a brad ddim yn gwybod rydw. A sut ma'n efo chdi wan ta? Mae mam a dad yn iawn, ond dydy brad ddim yn siarad o fi amdano fo, rydw. Reit, Mardi Gras. Ie. Be nes ti feddwl am pan nes ti glwad amdano fo'n dod? O'n i'n fel, waw, mae'n rhywbeth wahanol I pobl hoiw yn Gogledd Cymru. Ti di bod yn Mardi Gras? Na, dwi erioed wedi bod yn Mardi Gras. So hon ydy'r cyntaf I chdi, so ti'n gwybod be I ddisgwyl? Na. Na. Yn dy ben di, wan de, be sa'ch chdi'n licio gweld yn wythnos na? Just pobl yn cael hwyl, y bad, gwrando ar music, campio. O ti wrth gwrs yn mynd I gampio na dros y penwythnos. Beth am y tywydd fan ta? Dwi yn panic a dwi'n bach yn y tywydd. Dwi wedi prynu fatha Mac gyntaf fi erioed. Reit. Dwi'n gwybod am bwrw. A os mae yn bwrw na, ti'n di aros na anyway? Dal I fynd. Beth am y gwall o bethau? Dwi wedi clywed bod yna plugs, so JHDs a fi. Wedyn iawn felly? Byddwn. Cawn dal I fyny gyda Dane nes ymlaen. Un arall sy'n edrych ymlaen at yr hwyl yw Barry McGuigan, sy'n byw ac yn gweithio yng Gwalchmai. Wel, Barry, deitha fi'n gyntaf, be dwi'n wneud yn fama'n cyfarfod chdi heddiw? Wel, yn fama dwi'n gweithio yn Mardi Centre. A be, ni'n oed dy weithio ta? Treinio cyffle ifanc a cael nhw'n barod i sioe a
a treinio'n ei werthu ag ti. Reit, deitha fi, pryd o'ch chi'n gwybod bod chdi'n hoiw a faint oed ddys ti allan? Wel, o'n i'n gwybod pan o'n i 12 oed, ond eisiau allan tan o'n i'n 21. Ar yr adeg o'n i mewn perthynas efo hogan arall, a to'n yn teimlo bod fi'n gallu dod allan ar yr adeg. Ond rwan dwi'n meddwl sy'n lot hawsach. Beth am dy ffrindiau a teulu wan, sut ymateb gys i gyn nhw? Nes i golli lot o ffrindiau pan eisiau allan y gyntaf, ond maen nhw gyd yn dod rwan. Ond hefo teulu, ta'n mam ddim cyn i ddechrau fe, ond mae'n dod, mae'n iawn rwan. Wel, mae Mardi Gras bron iawn yma. Be ydy deimladau di ar hyn o bryd? O, dwi'n meddwl bod yn ffantastig bod ni'n cael y cyfle yma i gael fath garnifal yn Sir Fôn i ddweud gwir, a mor agos lle dwi'n byw. Be ti'n gobeithio ar ôl y penwythnos yma ta? Fydd na fwy o Mardi Gras, ti'n meddwl? O, be, dwi'n mynd yma. Dwi'n gobeithio, enw. A mwy o bethau i'r gymuned hoiw i wneud. Wel, bari neis cyfarfod chdi, a mwynhau'r Mardi Gras. O, mwynhau. A welai di yna. Ie. Hi girls! You're all on the champagne. Oh, indeed. I'm jealous! Be ti'n feddwl o'r Mardi Gras hyd yn hyn ta? Wel, bach o ddistawr o fyny, yn gobeithio ni bigo fyny. Mae pawb yn edrych fel maen nhw'n mwynhau eu hunan. Mae'na parti yn mynd ymlaen. Draw fan am y pan mawr yn mynd. Ond iawn, mae'n iawn. But we go to Manchester one every year. So we've come to see what this one's like. In like Manchester and Liverpool, you got hotels. That's so it. like you don't really get like we've been taught to these and these and these. We've all come together, getting our cookers together and everything. So do you think this one's more sociable? Yeah, definitely. Yeah. And what's your expectations for the weekend? To get very drunk, manage to put the tent up and just have a laugh. Be di gobeithio am chdi am y Mardi Gras? Wel... War again, yeah. Sash bach o'n i eisiau... Just to get, can you swear on here? Yes. Just to get pissed and have fun. Ti di bod mewn gay pride o blaen neu Mardi Gras? Un cyntaf. Un cyntaf chdi di hwn? Un cyntaf, ie. O, reit. Dwi wedi bod efo partner am 10 mlynedd, ond ni'n priodi blwyddyn diwetha. Ond un cyntaf ni di. So ddech chi brodi blwyddyn dwytha? Ie. Sut o hwnnw? Derchog, ie. Oedd, ac yn chi brodi? Dwi am dweud, o'n i'n siarad o hwn o blaen. Holiday Inn ar A55. Fantastic! Ti'n chwilio am gariad? Na, do. Na. Hwyl. Just hwyl? Mae'n hwyl. Hwyl di ni wad? Ie. Gawn ni weld, ie. Dwi'n allan eto, chdi. O, na gwyd. Wel, ti ar yma, bai. We live in North Wales in a little village, and it's very secluded. Do you find it hard? It's very hard. And we've got I've got kids as well, so it's hard as well. So it's trying to get the message out as well that it's just normal. Yeah. Mae'n pwysig iawn i ni, oherwydd da ni'n gallu dathlu a da ni'n gallu... Os da chi eisiau mynd am yfed, da chi'n gallu cwdlo a da chi'n gallu cusanu o pethau fel hynny, ond na ddim lle i mynd fel yn real. Wyt ti'n hogan sydd, da ni ddweud, ia? Ia. Ond mae'n yna beth neis o'ch dyna di'n negas, de. Wyt ti'n credu bod, ddylsio bod cymuned yn dod at cymuned hoiw at ei gilydd dyna dyna'r idea, de? Ie, ddylsio bod pawb i'm yn... Mae'n iawn i bob gymysgu fo'i gilydd, so'n byd yn erbyn yn hynny. Gobeithio, dwi'n joio dy hyn, hynny. O, dwi'n bown da neud un ffordd o'i gilydd. A bahafia, de. Mae mam di deud hynny ddigon hynny. Bahafia dy un cael. O, do. Wel, ylwch mam, mae'n bahafia. Sbiwch dal di hyn, dwi'n fel Lady Wonder a Betty Sparkle. Hello, girls. Hello. How are you? Yeah, really good. Yeah? How are you enjoying the Mardi Gras? Love it. We got here about an hour ago and it's just amazing. Yeah? It's nice to have so many people around, you know, like us. So do you think in years to come the Mardi Gras will get bigger and bigger and bigger? Definitely. Yeah? All of them started really, like Manchester, Birmingham, they started off really small and they're like two of the biggest now in the country, so it's it's good that's been supported. You know, there's a lot of different towns and cities got involved, so I think a couple of years it'll rival a few of the big ones. Newydd gyrraedd mae Dane, ac ar y funud yn cael chydig o draffaeth gyda'r babell. Helo! Dipyn o dent gen ti fo ma? Na, ia, dyna ni. Does gyda ni instructions na'n beth. O, ti'n excited ta? Yndw. Ar ôl i gael hwn drosodd, dia. Cymryd o all, fod e'n fed fel dwi'n gweld. Pincio. Sut ti'n mynd i gopio yn campio weekend ma? Tro gyntaf fi wneud y stages, so... Ia? Does gyda ni restrictions na'n beth. Bellach, mae Barry wedi gwneud ei hun yn gwbl gartrefol. Wel, Barry,
Ie. Sut mae pethau mynd? Wel, ar y funud, bod dim ffantastig. Gynnwch chi tent bach pink tu ôl i chdi yma? Dwi'n gwybod. Chdi di hwn? Mae'n amazing. Chdi di o? Na ci, ffrindiau fi. Ffrindiau, so mae ffrindiau di cyrraedd. Do. Di pob di setlo. Do. Pob yn hapus? Ie. Ia? Ti di cael rhyw... Neu, beth ydy wynaf, do? Beth hyn? Meical, dwi'n yn gwybod eto. Ti'n dechrau... Mae'n amazing. Ti'n dechrau meddwl bod chdi'n mynd yn drag gwan? Wel, dwi'n y festive mood. Y festive mood. Bydd Barry'n troi'n Betty heno. Dyna ni am rhan gyntaf o Mardi Gras cyntaf Gogledd Cymru, felly dowch yn ôl ar ôl y toriad. Croes yn ôl i Mardi Gras cyntaf Gogledd Cymru, a dwi'n falch o ddeud bod y haul allan, a hefyd, ych chi'n beth, dwi'n falch i ddeud bod pawb allan! Yn ogystal â'r hwyl, roedd y Mardi Gras yn leoliad perffaith i'r mudiadau sy'n gweithio'n agos gyda'r gymuned hoyw, yng Ngogledd Cymru a thu hwnt. Reit, Rodri, be yn union ydych chi'n neud ta? Da ni fel asiantaeth yn gweithio gyda partneriaid i fedru herio camwahaniaethu ac hefyd i gynnydd ymwybyddiaeth hefyd o hawliau a pryderon merched a dynion hoyw a deuryw yng Nghymru. Reit, a be di'r negas da chi eisiau rhaid ar draws i bobl heddiw yma? Neges i ddeud bod ni yma, os di bobl eisiau dod i siarad gyda ni a rhannu profiadau, bod nhw'n gallu dod yma a siarad gyda ni fan hyn, felly. Reit, os dipyn o bobl di ddod ata chi heddiw? Do, mae'n credu dipyn di bod yn baros, so da ni'n hapus iawn. Mae gennych chi'r t-shirts yma hefyd oes yn deud, mae rhai pobl yn hoyw delwch ar peth, felly delwch ar peth, da? Right, Jenny Ann and Ellen, you both work for Unique. Now, tell me a bit about your organisation. Well, Unique is a self-help support and social group for transgender people, basically. Mardi Gras is very important to us because it gives us a chance to be out. Yes, of course. And it's great to have people from the general community here. Of course. Because the aim, like the rest of the community, is just to be out and enjoying ourselves with everybody else. When you get the general public coming in, it's so that they can come and talk to us and say, learn that trans people are just like, they're just another diversity. Exactly, people like everybody else. Yeah, exactly. We're not monsters. And it's nice to be free, isn't it? Absolutely. Well, ladies, have a great Mardi Gras. Thank you very much. Thank you. Take care. Mi'n i'r ti efo Benardos Cymru yma heddiw yma. Sut ymateb ydych chi wedi cael a be mae pobl wedi bod yn trafod efo chi? Wel, mae'r 2 ddiwrnod yma wedi bod yn gret i ni, wedi bod yn gyfle i cael y negas drosodd bod hi'n oce fod yn hoyw, a mae'n oce fagu plant pan ti'n hoyw hefyd. Mae dipyn o bobl wedi bod yn cwestiynu ynglyn â mabwysiadu. Mae'n sylweddoli bod nhw'n cael mabwysiadu. Ydy hynna rhywbeth sydd wedi'n haro fi hefyd. Ond wrth gwrs rhaid ni meddwl am sut mae pobl yng Nghymru'n tueddol edrach. Mae Benardos yn ddiweddar wedi edrach i fewn i ofyn i'r cyhoedd be maen nhw'n meddwl am pobl rhan rhyw yn magu plant. Ac oedd 33% sy'n ganran reit uchel yn meddwl nad doedden nhw'n gallu magu plant rhan mor dda a pobl sy'n heterosexual, sydd hollol ddim yn wir, lle. Wel, dwi'n falch ti wedi cael dy negas ar draws heddiw yma i bawb, felly do? Do, mae wedi bod yn bositif. Do, o da iawn, diolch yn fawr iawn i chdi. Diolch. Ond yng nghanol yr hwyl, roedd criw o brotestwyr yn casglu wrth fynedfa'r hwyl, ac nid negeseuon positif oedd ganddyn nhw. Mae'r grŵp Christian Voice yn gwrthwynebu unrhyw berthynas hoyw. Hello there, how are you? Hi, thank you. How are you? Yeah. What's the message do you want to give to people today then? Repentance is the message. Turn to the Lord, ask His forgiveness, and He'll set you free. Right, so you believe that gay people can convert themselves? Exactly. However you became gay, you don't have They to... can't convert themselves. They turn to the Lord and He converts them. Oh, right, okay. He will change you. It's Jesus who changes a life. I'm a gay man myself, and I'm proud to be gay. And Well, pride is a sin. Well, because the Bible says that pride goes before destruction. Pride is happiness and love and joy, and it's not a sin at all in my beliefs. I believe I was born this way, and I can't change. When did you first think that you were born that way? From the age of 5, I knew I was gay.
Okay. Yes. And what do your parents say about it? And they love me. They love you. Yes. Of course they do. Yes. And We love you. That's why we want you to come to repentance. We want you to turn to the Lord Jesus. The message we've got today with the Mardi Gras is, you know, there's peace and love in that field. I'd wish you'd set your minds free and just open up a bit. Oh, don't worry. Okay, happy Mardi Gras to you. Thank you very much. Mae'n hawlan I mynd. Mae nhw jyst I gwylltio fi, chos mae yna bobl bledi hoio o gwmpas y lle hyn yma yn cael hwyl yn fanna, de. A mae nhw fanna wan, efo rhyw blinking leaflets yn mynd, o, fedra ni newid chi. Fe jyst yn newid, neb. So fe, mae pobl fela yn afiach o bobl. Ac os mae pobl fela'n cario ymlaen yn y byd yma, so dos am rhyfel bod homophobia a pethau mynd ymlaen, chos pobl fela sy'n neud o, nhw ydy'r sinners. Ond oedd y protestio ddim am amharu ar hwyl Meical na'r Mardi Gras. Girls, you having fun? Fabulous. Yeah? What's your name? My name's Sparkle Lee. Sparkle Lee? Yeah. And Vivian. Vivian? Yeah. Oh, nice name. On a day out at the Ascot races. Oh, my hat's the Highland Flick. Well, this is a bit of a different Ascot, isn't it? It's North Wales' first Mardi Gras. How does it feel to be a part of it? It's alright, isn't it? Are you having a good day? Yeah, I am. Yeah, it's not bad. I'm actually one of them Christian protesters in disguise, but shush. Right then, you're going to be performing here tonight, aren't you? Yeah. So, what you got lined in for us? A bit of Cher. A bit of Cher? Yeah. Oh. A bit of Susan Boyle. She's here. She's out back at the moment. Where is she? She's just getting ready, bless her. There's a lot back home in her, do you know what I mean? And I'm getting my angle grinder out. Getting your angle grinder out? Yeah. Oh, that'd be interesting. Sparks will fly, bitches. Wel, dyma cymeriadau lliwgar iawn yma yma. Be di enw chi? Angela. Angela. Dewi. A Dewi, lle ydych chi'n dod o tad? Bethesda. Bethesda. A be nath dyngu chi at y Mardi Gras heddiw yma? Pa ddim. Ie, cael hwyl. Cael hwyl? Sut o hwyl? Sut fath o hwyl ydych chi'n gael ta? O, mae briliant. Eye-opener. A disgrifiwch eich costiwm sy'n mi heddiw yma ta? Dim bach o 60s raver. O, 60s raver? Raver, guaranteed. Raver, felly? O, ynddo, flat out. Be am dyn chdi ta? Spanish dancer. O, baby. Os o Spanish dancing yn ymlaen hynna, baby. Wel, behafis eich hynna ynda. Ynda, a joiwch. Na fo, ta. Cai hwyl bach di munud. Neu fo fo. Yn y Mardi Gras hefyd, mae yna rhyw stodina fel hyn, lle da chi'n cael rhyw balloons fel hyn, ond ti'n mysio gwybod beth mae hwnna'n chwythu fyny. Rhyw daclynna fel hyn. O, spicy de. Be ti'n neud yma? Be sy'n digwydd? Ti di bod wrthi fama do i mi? Wel, fe ni chwarae gwmpas basically efo Fidlan Gareth. O, efo Fidlan Gareth o braf yna chdi. A da ni am siarad mold o'n. Mold o'i Fidlan o? Ie. Da ni di roi plaster rwan, da ni gorau disgwyl tan hwn yn cledu. A wedyn, na'n rhoi mold i fewn iddo fo. A wedyn gan i siap. O, di hwnna mae'n mynd drwy o Fidlan na di? Wrth iddi ddechrau nosi, roedd awyrgylch braf a hapus o amgylch y Mardi Gras. Ond roedd ambell un yn teimlo nad o trefn ar yr wyl. Dwi'n teimlo bod yr penwythnos i gyd wedi bod yn disaster, ia. Mae organisation nhw yn hopeless. Dyn nhw'n siarad o'i gilydd, dyn nhw'n delegatio pethau'n iawn, a dyn nhw'n neb yn cymryd responsibility a beth maen nhw wedi bod wneud, neb yn ddim wedi wneud, ia. Fel bandiau'n troi fyny a neb yn wneud, dod nhw allan, dim showers, dim hyn, dim llall. Dyma bob dim yn drong, really. Da'n gwerthu neu ddau o bethau, ond sydd ni ddim digon i gyfrio'r gost o fod yma. Nad oedd pawb yn hapus. Doedd hyn ddim i weld yn amharu ar yr hwyl wrth i'r gymuned hoyw a'r trigolion lleol fwynhau gyda'i gilydd. Roedd yn amlwg fod y mwyafrif yn gwerthfawrogi'r ymdrechion i gynnal Mardi Gras am y tro cyntaf yng Ngogledd Cymru. Dyn a Barry hefyd wedi mwynhau. Leita Barney sydd o ti? Dwi'n iawn, diolch. Mardi Gras hapus. Ardderchog. A ti'n edrych yn ffantastig. Diolch yn fawr. Ti'n edrych fatha y Mardi Gras. Diolch yn fawr iawn. Leita, Stacey, lle ti'n dod o? Gwalchmai. Gwalchmai, a sut Mardi Gras ti wedi gael? Awesome. Be ti fel o'r Mardi Gras? Twe, efo dweud gafwch yn doi. Mae'r Mardi Gras yn gwych yno. Ti wedi gael agorau llygad, sa'ch chi dweud? Agorau llygad na, cos na, sam byd i agorau llygad fi, mae pob yn mwynhau unan, so mae bod yn mynd yn
Yn gret i fi. Dwi'n mynd iwst o bobl fatha hylw. So dwi'n fatha, dwi'n mynd i bobl fatha hylw. Ond dwi'n just yn modd o'n o'r fatha, dwi'n fel, uffar la. Mae pob un yn pethi? Yndi, hollol. Ti'n ges, lesbians yn beidio? Arwel, nes i gyfarfod chdi do yn Gwalchmai wsos dwytha, a chdi'n deud bod chdi'n dod yma. Sut mae di mynd i chdi? Enjoyable, ofadwy. A pob yn friendly o bod dim da. Noson reit da. It's fantastic. Yeah? It's been a long time coming, but we've made it. Pretty awesome for the first one, I mean. Ma' na sôn does bod na unflu nesa'n barod, da. Oes. Sut sa chdi'n bersonol yn gwella fo? So dwi'n cael advertisio fo'n fwy? I'd say more like advertisements really, because I didn't know anything about it until my mate that lived here said so. The thing is, we've wanted this for a long time, and we've done what we had to do to make it happen. And everybody's here, and it's a fantastic night, and everybody's enjoying it, and that's all we wanted. Wel, Keith, Mardi Gras cyntaf Gogledd Cymru, sut mae di mynd? Mae pob yn hapus. Mae pobl yn dweud, da ni wedi achievio beth da ni eisiau. Dwi'n mynd i gyd hoiw ddim yn hoiw. A ni'n tylu mawr. Ydych chi'n gobeithio fydd o'n digwydd yn nesaf? Mi fydd, mae'n blwyddyn nesaf. A dwi'n setio pwyllgor i fyny mis nesaf. A pob wedi fyny fa syniadau beth a dwi'n licio beth sydd yn yr un efo blwyddyn. Reit, a den, tro cyntaf nes i gyfarfod chdi, oeddech chi'n excited iawn am y Mardi Gras, o dat? Iawn. Wel, mae'n hwyr nos adwn wan. Felly, sut penwythos ti di gael? Absolutely amazing. Just gobeithio bod yna mwy o Mardi Gras yn y blynyddoedd i ddod, a mwy o pobl hoyw yn gallu ddod allan a dod at pethau fel hyn, dweud, I am who I am. Ti di cyfarfod pobl newydd? Do, a di newydd fyd. Di newydd? Do. Dyna ni. Reit, so ti di cael Mardi Gras da, a ti di ffeindio cariad efo chi? Do. Ti'n jealous? Wel, Barry, pwrpas y Mardi Gras o ddod â'r cymuned hoyw at ei gilydd, ti'n meddwl bod nhw wedi gallu llwyddo wneud hynna? Do, bendant, do. A dipyn o bobl oedd yma i supportio. Ia. Gwahanol oedran fyd. A mae pob dim yn ei hynna, do? Do, lot o hwyl. A'r peth bwysica di, wyt ti di ffeindio cariad penwythnos yma? Wel, Meical, a man never tells. O, di felly? Yndi. Wel, dwi'n meddwl bod chdi wedi da. Wel. Do, dwi'n dweud o hyn. Neithio. O reit, a ti'n gweld o hynna? Illa. Reit, oce. Alla mae o'n dod o. Yn Tyrwaen. O, reit. Dwi'n teimlo beth sy'n o blac yma. Y cwestiwn nes i ofyn wrth fi fy hyn oedd pa fath o bobl sy'n dod yma penwythnos yma. Ac, wel, wrth gwrs, da ni wedi cael digon o bobl hoyw yn dod yma, ond hefyd da ni wedi cael y bobl lleol yn dod yma hefyd. Ac dwi'n meddwl dyna oedd negas y Mardi Gras, i ddod â'r gymuned hoyw at ei gilydd. Ar ran bod ti'n Mardi Gras cynta erioed Gogledd Cymru, dwi'n meddwl mae yna ddipyn o bobl dod yma chwarae teg. Ella sa'n ni wedi gallu neud efo chydig bach mwy, ond ar y cyfan, da ni dal yn gorau meddwl, hon ydy'r gynta, a mae wedi cael ymateb reit dda. Amser sbeislyd yn rhythyn, felly trafant tan ni 2 am 10. Sy'n nesaf?